Melaksanakan firman-Mu. I come to thee. I need thee every hour, stay, though near by. Temptations lose their power. ada aula, bisa dijadikan sebagai tempat ibadah, bisa dijadikan sebagai tempat.